Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕкӕсджытӕ! Ацы изӕр та кусӕм сымахӕн. Не сфӕлдыстадон къордимӕ та уын бацӕттӕ кодтам цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Нӕ сӕйраг ӕмныхасгӕнджытӕ та уыдзысты бӕрнон адӕймӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Бӕстон ӕрныхас кӕндзыстӕм Тутырты бӕрӕгбоныл, ирыстойнаг скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон зонадон конкурсы куыд басгуыхтысты, уый тыххӕй, стӕй ма хъӕууон хӕдзарады куыст цы къуылымпы кӕны, ууыл. Нӕ республикӕйы фаг нӕй агрономтӕ, зоотехниктӕ ӕмӕ фосы дохтыртӕ. Ахӕм ныхас ӕрӕджы уыдис нӕ республикӕйы хицауады ӕмбырды. Диссаг уӕм нӕ фӕкаст? Мӕнмӕ о. Уымӕн ӕмӕ нӕ хъӕуты бирӕ адӕмы гуыстӕй бадынц хъӕууон хӕдзарад та специалисттӕй цух у. Уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуырады скъолаты цӕттӕ кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон кусджыты, афӕдзӕй-афӕдзмӕ уадзынц алыхуызон паддзахадон программӕтӕ, фӕлӕ дзы зӕгъынц, чи куса, ахӕм адӕм фаг нӕй. Цӕимӕ баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цавӕр уыцы уавӕр куыд сраст кӕнӕн ис, уый тыххӕй дзурӕм нӕ студийы уазӕг Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимимӕ. Дӕ изӕр хорз, Ибрагим. Кӕй зӕрдыл хорз. Стыр бузныг дын абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай. Ӕмӕ фехъуыстам уыд, ныртӕккӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй бамбӕрстай, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕмӕ фӕзындимӕ нӕ республикӕйы агрономтӕ, ветеринартӕ, ома фосы дохтыртӕ кӕй хонынц, уыдон нал фаг кӕнынц? Уымӕй раст у, нӕ фаг кӕны, специалисттӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ фаг нӕ кӕнынц, уый. Уымӕн ӕмӕ махмӕ ис ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады иу мины ӕрдӕг гыццыл фылдӕр фермерские хозяйствотӕ. Чи дзы кусы фос дарыны куыст, чи кӕны зӕххы куыст. Ома, ма афтӕ куы зӕгъӕм, институттӕ дӕр нӕм ис, университеттӕ дӕр нӕм ис, выпускной кӕй зӕгъӕ, кӕй сахуыр кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Фӕлӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ куыстмӕ цӕуын нӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Афтӕ куыст куы райсай, уӕд дзы алкӕмӕн дӕр куысты мидӕг йӕ хицау чи у, фермер чи у, уымӕн ис йӕхи пълантӕ ӕвӕрд. Уый кусы йӕ зӕххы гӕппӕл ӕмӕ йӕ йӕ куыст куыд ӕвӕры, уый йӕхӕдӕг уыны. Ӕмӕ йӕм адӕймаг куы рбацӕуы, особенно мӕнӕ ӕрмӕ ӕртӕккӕ чи фӕци, ахӕмтӕ, уӕд бирӕтӕ сӕ куыстмӕ нӕ фӕисынц, уымӕн ӕмӕ сӕ хъӕуы бирӕ чи фӕкуыста, уавӕрты чи зоны, куыст чи сывӕрдзӕн пъланыл, ӕмӕ дзы гыццыл дарддӕр куыд цӕудзӕни, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе куыд кусын, зӕгъгӕ, ӕз дӕр мӕ куыст афтӕ сывӕрон, зӕгъгӕ, уыдон та ӕрбацӕуынц, ахӕм адӕймаджы фӕагурынц. Ӕмӕ уымӕн хъӕуы рӕстӕг, стӕй уыцы адӕмы ахуыр кӕнын хъӕуы. Раздӕр уыди университет институтӕн уыди йӕхицӕн быдыртӕ, фермӕтӕ, зӕххытӕ. Ӕмӕ дзы ахуыр кодтой студенттӕ. Куыстой дзы практикӕ, дзы цыдысты, сӕ дипломи куыстытӕ дӕр уым кодтой. Ӕмӕ хъӕуы хӕдзары мидӕг куы-иу фӕци йӕ ахуыр, уӕд-иу уже цыдӕр пълӕнттӕ уыди, кӕцыздӕм цы йӕ кӕнын фӕнды, уый, стӕй йын уыцы заманы уавӕр лӕвӕрдтой, кӕдӕм ацуа, кӕм хъӕуы, цы йын ратдзысты, уыцы бынаты йӕ куысты цавӕр куыстӕн ратдзысты. Ӕмӕ йӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы дарддӕр, ома хӕдзар, ӕхцайы мызд, уӕдӕ хӕдтулӕг дӕр, уыдон ӕм иууылдӕр ӕвӕрд уыдысты раздӕр. Фӕлӕ ныртӕккӕ та ӕндӕр хабар у. Уымӕн ӕмӕ фермерские хозяйствотӕ кӕй хонӕм, уыдон сты гыццылтӕ. Кӕмӕ ис 10, 20, мин, минӕй фылдӕртӕ дӕр дзы ис ахӕмтӕ. Мӕ уыдон ахӕм хозяйствотӕ бирӕ не сты, дынджыр хозяйствотӕ, фӕлӕ гыццылтӕ сты тынг бирӕ. Мӕ уыдон лӕджы куы райсай кусынмӕ, уӕд ын хъӕуы азы мидӕг фидын. Уый та бакусы ӕхсӕз мӕй, уый фӕстӕ зӕхкуыст чи фӕкӕны, уый мӕй фарс ацӕуы. Мӕ лӕгӕн та хъӕуы фидын. Стӕй йын йӕ уавӕр ӕвӕрын хъӕуы афтӕ, ӕмӕ йӕ куысты мидӕг хъуамӕ йӕ хӕдзар бинонты хабӕртты дӕр кӕна, стӕй йӕ зонды хабӕртты дӕр хъуамӕ кӕна. Гыццыл кӕмдӕр хуыздӕр кӕм у, уый дӕр фенын хъӕуы. Мӕ уыцы уавӕртӕ адон сты иуфарсгонд. Мамӕ ныртӕккӕ кӕй нымайыс, уыдон, ома хӕдзары куыстытӕ дӕр ма афтӕ дарддӕр, уыйадыл фӕлтӕрддзинад нӕ фаг кӕны, иуӕй-иу мӕнӕ фермертӕ кӕй хоныс, уыдоны дӕр. Ӕмӕ уӕд ныр куыд Германы цы абитуриенттӕ бацӕуа ахуыр кӕнынмӕ, уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр уыдтӕн студент ӕмӕ афтӕ фӕдзурынц, ома мӕн уый нӕ хъӕуы, ныртӕккӕ агроном кӕй хъӕуы, зӕгъгӕ, ну, ахӕм ныхас дӕр хъыгагӕн вӕййы. Ӕмӕ уӕд уыдонӕн та цавӕр ныхӕстӕ дӕумӕ гӕсгӕ ис ссарӕн, цӕмӕй агрономимӕ, ну, агрономӕй куы цӕуа, зӕгъӕм, кӕнӕ ветеринарӕй? Уый ахуырмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ӕй йӕхӕдӕг зонынц, цы йӕ фӕнды, уый. Бирӕтӕ нӕ фӕзонынц мӕ Бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, дӕ куысты, дӕ ахуырдзинад ӕндӕрыздӕм сӕвӕр. Фӕлӕ чи хъӕуккон адӕймаг чи у, чи фӕнды, фос чи уарзы, йӕ зӕххы куыст чи уарзы, йе та хӕдзары мидӕг ахӕм куыст чи кодта, стӕй йӕ алыварс чи уыцы фӕндагыл чи цӕуы, уый йӕ уже фӕзоны, цы йӕ хъӕуы, уый. Фӕлӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ сӕм зонд нӕй. Зонд сӕм и тынг бирӕ. Уынынц алцыдӕр, зонынц сӕ куысты цыдӕриддӕр хъӕуы, фӕлӕ адӕмимӕ кусын хъӕуы, адӕмимӕ зын у кусын. Цӕй ды базонай, быдырмӕ куы рбацуай ӕмӕ дзы тракторты куы кусой ӕмӕ дын куы лӕууой, цӕуыл ныхас кӕндзӕн, цы сын амондзӕн, цӕуыл дзурыс, цы дӕ фӕнды ацы зӕххӕй фенын, куыд сын ӕй бамбарын кӕндзынӕ, куыд уыди знон, Ныр та рӕстӕг афтӕ у, боныхъӕд ивгӕ кӕны. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Цы удобрени раттын, куыдӕй раттын хъӕуы? Бирӕтӕ зӕхкусӕг чи у, мӕнӕ трактор теттыл чи бады, стӕй дӕуи дӕр фосмӕ чи кӕсы, уыдонӕн ацӕуӕн никӕдӕм. Уыдон в основном бирӕ чи уже рӕстӕг чи акуыста, ахӕмтӕм. Уыдон хӕдзарӕй дард нӕ цӕуынц. Фӕлӕ цӕкӕ рӕстӕг тагъд ивы. Ног йедтӕ селекцитӕ цӕуынц, ног хабӕрттӕ цӕуынц, техникӕ дӕр уыд алыхуызон. Стӕй куысты пълан дӕр ӕвӕрд ӕндӕрхуызон хъуамӕ. Ӕмӕ дзы уыдон куыд сахуыр сты, афтӕ кусынц. Куы рбацӕуа ахуыргонд лӕг, уӕд та хъуамӕ кӕм ӕрбацыдтӕ кусынмӕ, уымӕн хъуамӕ ды йӕ бӕркад фӕфылдӕр кӕнай. Стӕй дӕ къухы чи кусы, уыдон дӕр сӕ хӕдзар, сӕ бинонтӕ хъуамӕ ма цой. Мӕ дӕ уый кӕд куыстмӕ исы, уӕд дын исы дӕ зонддзинад, дӕ архайддзинад, куыд дзурыс адӕмимӕ, куыд ӕвӕрыс пълан. Мӕ уӕд адӕймаг бӕрӕг вӕййы, ацы лӕг раст фӕндагыл лӕууы ӕви нӕ. Иннӕмӕй та афтӕ зӕгъын, мӕ се ппӕт дӕр кӕнын хъӕуы ахуыр, тӕрсын дзы ницӕмӕн кӕнын хъӕуы, фӕлӕ дзы кӕнын хъӕуы ахуыр, фӕлӕ фермертӕн сӕ бон нӕу мӕ адӕмӕн уыйбӕрц мызд фидай, ӕртӕккӕ 25 мин теттыг иса, уӕд куыстмӕ нӕ цӕуы. Уый гыццыл у, уый ахӕм. Ӕрмӕны мах райсӕм нӕхӕдӕг дӕр университетӕй, молодойты. Мӕ сӕ сӕ мыздмӕ куы бакӕсай, уӕд сӕхи фаг дӕр нӕу. Мӕ адӕм размӕ нӕ цӕуынц. Гыццыл ӕндӕрыздӕм хабӕрттӕм ӕркӕсын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мах зӕхкусӕг адӕм стӕм, мах цӕттӕ адӕм хъӕуы. Цӕй йе хца чи сывӕра, уымӕн йе хца ма сӕфа, стӕй хабӕрттӕ тагъд цӕуынц. Мӕ мах ахӕм адӕм хъӕуы куысты мидӕг пълан чи сывӕра, куыст чи сывӕра, уый. Фӕлӕ мӕнӕ ахуыр кӕм кӕнынц, Уым та мах системӕ иухуызон у, фӕлӕ хца сын чи фиды, мӕ пълан чи кӕны, уыдонмӕ ӕркӕсын хъӕуы мӕн ӕмӕ сӕ алыварс нӕ бавнӕлдтой ӕрмӕ ӕмӕ ахӕм условитӕ не скодтой ӕмӕ дзы зондыл хӕст чи у, уый ма дзы практикӕ, современный технологитӕ кӕй хонынц, ахӕм бынӕтты дӕр хъуамӕ йӕ алыварс уа ӕмӕ хъуамӕ уым дӕр акуса. Уыдон та цы кӕной ныр уыцы ӕрыгӕттӕ, зӕгъӕм, фӕлтӕрддзинад кӕмӕн и, уыдон? Кусынц, куыд сӕ бон у, афтӕ чидӕр кӕмдӕр агуры. Махмӕ дӕр бацӕуынц, мӕ чи фӕзӕгъы, фӕдӕн ахуыр фӕдӕн, фӕлӕ мӕ куыст мын нӕй, фӕлӕ мӕ мӕнӕ дӕр программӕты йедты дӕр участвовать кӕнон, мӕхӕдӕг дӕр исты фос дарон, зӕгъгӕ мӕ. Кӕд ӕрбацӕуы, уӕд дзы гранттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕм дӕр дзы бацӕуынц, йӕхицӕн фермӕтӕ дӕр саразы. Фӕлӕ зӕххытӕ уже бирӕтӕ дихгонд сты ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ ног адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд тынг зын у. Да, инвестиционный проект кӕй хонынц, ахӕм дӕр дӕм куы уа, уӕддӕр дын зын у кӕмдӕр зӕххы гӕппӕл саразын, кӕмдӕр ӕй дӕ бындур кӕм сывӕрдзынӕ, фермӕйы хабӕрттӕ, уыдон дӕр сты тынг зын. Фӕлӕ дзы мӕнӕ хабар дзы куы уаид, уымӕн ӕмӕ институтӕн йӕхицӕн ис зӕххытӕ, стӕй гыццыл зӕххытӕ не сты. Уым ис дзӕбӕх производствотӕ сывӕрынмӕ дзы иу хабар дзы куы скӕнай, уӕд дзы уым бирӕ адӕм хъӕуы. Ӕмӕ Германы ды куыд хъӕуын хӕдзарады кусӕг, афтӕ мӕм нӕ бамбарын кӕуы, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, уӕд кӕд у мыййаг исты хъуыдытӕ ис уыцы цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ схорз кӕнын? Ис ахӕм хъуыдытӕ ис, фӕлӕ сӕ нырма ӕвӕрд не рцыдысты кӕронмӕ ныхасгонд. Абон дӕр ныхас уыди. Министр кӕд загъта, мӕ уыцы фарстаг сӕвӕрдта, загъта, ой, афтӕ кӕнын хъӕуы, цыдӕр хъуыдытӕ ис, кӕцы кӕнын хъӕуы, уый. Мӕ уыдон сты, фӕлӕ сын хъӕуы хца. Мӕ уыцы дзурӕн ис, кӕнӕн ис, фӕлӕ хцайы хабары мидӕг дӕр уыдон иууылдӕр иумӕ хъуамӕ бакӕнай. Мӕ дзы уӕд уыдзӕни пъланӕвӕрд. Йеддӕмӕ кӕй нӕ фӕнды, кӕстӕртӕн хъуамӕ зонд амонын, кӕстӕртӕн хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, цӕй уый фӕстӕ царды мидӕг Ирыстонӕн дӕр пълан куыд ӕвӕрой, мӕнӕ кӕй хонӕм продовольственной безопасности, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ дӕр. Махӕн ӕвзӕр фӕсивӕд нӕ, уымӕн ӕмӕ раздӕр иу мӕнӕ уыцы рӕстӕг куы уыди, уӕд сельхозинституты студенттӕ уыдысты ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг афтӕ ацыдтӕн. Мӕ бӕрӕг уыдысты иууылдӕр. Нӕ бынӕттӕ кӕм кусдзыстӕм, цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, куыд уыдзыстӕм дарддӕр. Уӕд афтӕ вӕрд уыди. Ныр та дихгонд ӕрцыдысты ӕмӕ Уыцы дихгонды мидӕг хъӕуы иумӕйагӕй республикӕ йӕхӕдӕг куы нӕ базмӕла ӕмӕ уӕллӕгтӕй пълан куы нӕ ӕрӕвӕрай сӕ цуры мын ахӕм ис нӕм ахӕм заведени, ис нӕм ахӕм зӕххытӕ ӕмӕ дзы мах афтӕ кӕнынмӕ хъавӕм, цӕй дзы цӕттӕ специалист рацуа, иннӕ дзӕбӕх практикӕйы азы мидӕг дзы чи фӕцӕуа ӕмӕ дзы йӕ дипломни куыстетты бирӕты куы бафӕрсай, цавӕр диплом ныффыстай, уӕд дын зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕндзӕни рӕсӕги. Уымӕн ӕмӕ дзы сӕ уавӕртӕ афтӕ вӕййынц. Ахуыр скӕнынц, фӕлӕ сын дарддӕр царды пълан нӕй ӕвӕрд. Стӕй дзы чи бацамона ӕмӕ дзы чи кӕцыздӕм ацӕуа, уый дӕр дзы рӕсӕги уый афтид Минсельхоз аххос нӕу. Уӕдӕ мах мӕнӕ сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг. Бафарстам Гогаты Оледжы, зӕгъгӕ, Хӕххон аграрон паддзахадон университеты ректоры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕгмӕ хорзӕхӕн режиссертӕ равдисут мӕнӕй. Мах цӕттӕ кӕнӕм специалисттӕ. Министр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр нӕ фаг кӕны кусӕн специальносттӕ. 100 фылдӕр предприяти фӕзынди республикӕйы кӕсагдонтӕ кӕм ис, ахӕмтӕ. Мӕ мах ныр цӕттӕ кӕнӕм ног программӕ, цӕмӕй уыцы направленитӕ сыхгӕнӕм мӕ цӕттӕ кӕнӕм. Хъӕууон куыст зын куыст у, мӕ фылдӕр фӕсивӕд нал фӕнды хъӕутӕм здӕхын, фылдӕр сӕ фӕнды горӕты кусын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны специалистты дӕр. Уыдӕй бамбӕрстам, Олег дӕр нын цы загъта, уый, ӕмӕ уыйадыл мӕнӕ мызды кой дӕр скодтам ӕрдӕбон, ӕмӕ цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ афарстам мах университеты дӕр студентты, мӕ нын бамбарын кодтой, мызд гыццыл у, нӕ нӕ фӕнды кусын ахӕм мыздыл, зӕгъгӕ. Мӕнӕ надбавкӕтӕ кӕй хонынц, ома кӕмӕндӕр ма дзы афтауынц йӕ мыздыл, афтӕ дӕр зонӕм, ӕмӕ уыйадыл уыдон зӕгъынц, ома ахӕмтӕ дӕр дзы нӕй. Куы зӕгъӕ, дынджыр змӕйхаджы зӕгъын, лӕгмӕ куы нӕ уа куысты рӕстӕджы, ома бакуыста цалдӕр азы, дыууӕ азы нӕ рабӕрӕг и, уӕдмӕ дынджыр ӕхцатӕ ничи фиды. Уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ зонынц, уымӕ куыд у, уый. Фӕлӕ цалынмӕ срӕза, сӕ йын дынджыр ӕхца бафидай, уый уавӕртӕй ничи дӕтты. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, мӕнӕ институт алыварс куы уаид уыцы бынӕттӕ, мӕ дзы сыгъдӕг профессионалтӕ уже практикӕимӕ чи ахӕмты куы цӕуой, уӕд сӕ адӕм сӕхӕдӕг агурдзысты. Уыдон фӕзӕгъынц афтӕ, мӕн хъӕуы дӕ зонд, мӕ дын ӕз дӕ зондыл хӕн. Мӕ мын дӕ зондмӕ хъӕуы. Цӕй мын мӕ бӕркад фӕфылдӕр кӕн, цӕй мӕ дзы ды дӕр цӕрай, мӕ ды дӕр фылдӕр ратдзынӕ дӕ зонд мӕнмӕ, дӕ хӕдзар дзагӕй куы цӕуа, уӕд. Мӕ фӕлӕ дзы адӕм фӕндгӕ сӕ кӕны, фӕлӕ сын ну нӕ арӕхсынц, уымӕн ӕмӕ нӕхъӕн поколени афтӕ баззади ахӕм разрывимӕ ӕмӕ ӕнцондӕр уыди ӕддейы бакусын хцайы капек, цӕй мӕнӕ мидӕгӕй фос дарай ӕмӕ уыцы фӕндагыл ацуа ӕви. Стӕй мӕнӕ уыцы разрывтӕ дӕр бирӕ ӕрцыдысты. Наукӕ дӕр ӕмӕ технологи дӕр фехӕлдтой, фехӕлдта, зӕгъгӕ, куыд куыд зӕгъгӕ, уӕд уыди иумӕйагӕй колхозты йедтӕ, уый фӕстӕ нал сты. Уӕд ма дзы рауади дихгонд. Наукӕ баззади иуырдыгӕй, адӕм баззадысты иннӕрдыгӕй. Мӕ ацы адӕм кӕй ахуыр кӕнынц, уыдон никӕй хъуыдысты. Уымӕн мӕ адон дӕр сӕхӕдӕг нӕ зыдтой. Ӕз зӕхх райстон ӕртӕ азмӕ, йе та мын йӕ азмӕ радтой. Мӕ дарддӕр та цы уыдзӕни? Лӕг ӕрбакӕндзӕн, мин дарддӕр та дзы бакӕндзӕн. Фӕлӕ дзы уыцы хабӕрттӕ мӕнӕ дынджыр состоятельнитӕ чи систы, мӕнӕ технологи чи скодта, переработка чи скодта, уырдыгӕй нӕм махы институтӕй хорз адӕм цӕуы. Уыдонӕн ис бынӕттӕ, кӕм ахуыр кӕной, уый. Ӕмӕ Ибрагим уӕд ацы фарст гомӕй баззади, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацы фарста уӕд ды та куыд зӕгъдзынӕ, цавӕр дзуапп ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр? Ныр кӕд нӕ фаг кӕнынц, уӕд сын цы гӕнгӕ уӕд та ма нӕм ныртӕккӕ исчи кӕсы, зӕгъӕм, ветеринар Мӕнӕм цӕуылнӕ хъуамӕ кӕсой? Мӕ зӕгъынц, мӕ кӕдӕм ацӕуын, мӕн фӕнды кусын. Уымӕн ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, фаг уый тыххӕй нӕ кӕнынц, мӕ сын мызд нӕй. Мызд та сын уымӕн нӕй, мӕ никуы бакуыстой. Опыт сӕм нӕ кӕй хонынц, уый. Мӕ йын куыд хъуамӕ бафидай, дынджыр ӕхца 50 тисин сывӕрдзынӕ мӕ. Райсом та райсом та йын цы кӕндзынӕ? Мӕнӕн мӕ договор куы фӕуа ацы зӕххӕн, уӕд ын ды цы кӕндзынӕ? Дӕм арвитдзынӕ. Ӕмӕ уӕд ныр цы зӕгъӕм уыцы адӕмӕн? Ныртӕккӕ та кӕнын хъӕуы афтӕ. Зын зӕгъын, мӕнӕ ректор цы загъта ӕртӕккӕ, уыдон уже хъуыды кӕнынц, абон дӕр ныхас уыди, министр дзӕгъӕлы нӕ загъта. Ме уыцы хабар куы скӕной ӕртӕккӕ, уӕд дзы уыдзӕни хуызӕнӕн бынӕттӕ кусынмӕ дӕр. Фӕлӕ дзы кӕй фӕнды, йӕ дзы уыди афтӕ мӕ нӕ хъуыди цыппар лӕджы арвитын Астраханмӕ кӕсагы 50 ис сӕ зарплатӕ ӕмӕ сӕ ӕрвыстам. Сӕ ракодтам сӕ институтӕй, фесты ахуыр, нылластам сӕ. Искуы федтат кӕсаг куыд дарат, уый? Нӕ. Нылластам сӕ, равдыстам сӕ. Уыдонӕй ацыд иунӕг лӕппу. Астраханмӕ ӕртӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Мӕн нӕ фӕнды, ӕз искӕмӕ кусон, уый. Зындзинӕдтӕ. Нӕ, мӕн нӕ фӕнды, ӕз дӕумӕ кусон, уый. Мӕн фӕнды кусын мӕхицӕн. Мӕхиуыл. Ӕз искӕмӕ нӕ цӕуын кусынмӕ. Уый дӕр сӕм кӕмдӕр йед кӕсы. Фӕлӕ ӕз ма иу хатт зӕгъын, ныртӕккӕ Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады мидӕг кусынц тынг профессионалтӕ, тынг сине фермертӕ, кӕцы кусынц тагъд цӕуынц наукӕйы, йафынц, азӕй-азмӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц. Мӕ дзы фӕсивӕд куы рбацуа, ме цуры куы рлӕууа, уӕд ӕй бирӕ нӕ хъӕуы. Аз, дыууӕ азмӕ уже уый лӕппу йӕ къӕхтыл лӕудзӕни. Просто фӕразгӕ нӕ бакӕнынц. Ома никӕй хъӕуӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уый тыххӕй дӕ уый дӕр раст нӕу. Ницы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй. Цалынмӕ йын ды йӕ зонд нӕ бамбарай, уӕдмӕ йын ды ницы ратдзынӕ. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй сын зын у. Фӕлӕ сын кӕнын хъӕуы ныхӕстӕ. Бузныг. Хъыгагӕн, рӕстӕг уыйас нӕ амоны, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм, бамбӕрстат, уыдон цӕй кой кодтам, уый, чи зоны, ӕмӕ чидӕртӕ нӕм сӕ хъус ӕрдарой. Уыйадыл дарддӕр та ныртӕккӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ равдыст цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах дӕр нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ та стӕм хуыздӕрты хсӕн. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайдтой 18 адӕймаджы. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой астрономийӕ, космонавтикӕйӕ, аивад-зонынадӕй, этнографийӕ ӕмӕ политологийӕ. Махӕн ӕппӕт уӕлахиздзауты нӕ бон нӕ студимӕ ӕрбахонын нӕ баци, фӕлӕ фӕхуыдтам этнографийы цымыдисаг куыст чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ Мӕскуыйы фыццӕгӕм къӕпхӕны диплом чи райста, уыцы ӕвзонг иртасӕджы Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзау Уалыты Дзерассӕ йӕ ахуыргӕнӕг Гӕджиты Лианӕйы ӕмӕ ма уыйадыл йӕ ныййарӕг Гӕззаты Илонӕй. Стыр бузныг уын, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мал бафӕрсдзынӕн, цавӕрдӕр цымыдисаг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ райстат, ӕрбацыдыстут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕлдзӕгӕй, уымӕн ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны бацахстат мӕ хорзӕхӕй. Кӕмӕй райдайӕм, куыд ӕнцондӕр уын у? Ӕвӕццӕгӕн ӕз зӕгъдзынӕн, ӕз цавӕр ӕнкъарӕнтӕ банкъардтон, Куыд ахуыргӕнӕг? Ӕхсӕрдӕсӕм мартъи нӕм сыхъуыстис уыцы ӕхсызгон хабар, уыцы циндзинад ӕмӕ мын уыдис тынг ӕхсызгон. Нӕ зӕрдӕты нын бауагъта уыцы циндзинад. Мӕнӕ ацы гыццыл чызг Уалыты Дзерассӕ рамбылдта уыцы стыр конкурсы. Дзерассӕ, радзур-ма ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма дзы бирӕ уыдис, нӕ? Чи архайдта, уыдон дӕр? Бирӕ ацыдыстӕм Уӕрӕсемӕ, Мӕскуымӕ. Жюрийы уӕнгтӕ нӕм бирӕ хъуыстой, тынг лӕмбынӕг. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр загътаиккой, хуыздӕр кӕмӕ раттӕм бынат, уымӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты вӕййы бирӕ цавӕрдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ раттынц, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы уыдаид цы дзы радзурын хъуыди фыццаджыдӕр этнографион куыст цы бацӕттӕ кодтай, уый бакӕсын ӕви цыбырӕй йӕ радзурын хъуыд, цы дзы уыд? Радзырдтон, цы дзы кӕлмӕрзӕн цы у. Йӕ йӕ ахадындзинад. Мӕхӕдӕг дӕр йемӕ уыдтӕн ӕйдӕ. Куыд ныййарӕг, афтӕ ацыдтӕн йемӕ ӕмӕ наукон иртасӕн конкурс у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгӕттӕ наукӕмӕ хӕстӕг куы лӕууой, уӕд уый тынг хорз у. Ӕххуыс сын кӕны сӕ иумӕйаг ӕмбарынад уӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай Ирыстонӕй уыдыстӕм 19 сывӕллоны акодтам. Ӕмӕ тынг хорз равдыстой сӕхи. Дис кодтой, уӕздан кӕй сты, стӕй ма зондджын дӕр. Рахицӕн кодтой, зӕгъгӕ, Ирыстонӕй нӕм сывӕллӕттӕ куы ссӕуынц, уӕд вӕййынц ӕндӕрхуызон, хицӕн фӕкӕнынц алцӕмӕй дӕр. Афтӕ дӕр ма загътой, зӕгъгӕ, ацы конкурсы, дам, куы рамбулынц ирӕттӕ, уӕд раздӕр ахӕм традици уыди, ӕмӕ-иу сӕм правительствойы минӕвӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, зӕгъӕм, самолетӕй кӕнӕ поездӕй. Ахӕм бӕрзонд ӕвӕрд уыди ацы конкурс «Национальное достояние России», зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ерзирашы ам рамбылдта фыццаг бынат ахӕм конкурс нӕм и наукон конкурс «Ступень в науку», зӕгъгӕ, наукӕмӕ къӕпхӕн, ӕмӕ уым райста фыццаг бынат, ӕмӕ уый тыххӕй ацыди Мӕскуымӕ. Тынг хорз. Йӕ темӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн. Уый дӕр у, фӕлӕ ды куыд ныййарӕг, афтӕ куыд нӕ бацин кодтаис, фӕлӕ цы темӕ равзӕрста, уый тыххӕй ма мын ды куыд ныййарӕг, афтӕ зӕгъ, цӕмӕй цымыдисаг уыди? Йе равзӕрста ахӕм темӕ, Лиана Аршаковнӕймӕ йӕ ныффыстой, нӕ? Сӕрбӕттӕны ахадындзинад ирон литературӕйы, стӕй ирон цардыуаджы. Ӕмӕ сӕрбӕттӕн хауы сӕйрагдӕр сылгоймагмӕ. Уый ахсджиаг у. Йе сӕрбӕттӕн афтӕ тынг нал дарынц адӕм. Кӕлмӕрзӕн ӕмӕ сӕрбӕттӕн. Ӕмӕ сӕрбӕттӕн. Нӕ? Ӕмӕ цавӕр ахадындзинад уыди сӕрбӕттӕнӕн раздӕр? Абон цӕуын нӕуал ис. Сылгоймаджы кад сӕрбӕттӕны вӕрд ис, сӕрбӕттӕны та вӕрд ис сылгоймаджы кад. Афтӕ кӕрӕдзимӕ баст сты ӕмӕ ӕмдзу кӕнынц. Тынг цымыдисаг темӕ у. Дзуры ӕмӕ йыл дзур. Дзерассӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр ӕрмӕджытӕй спайда кодта, уый. Лиана Шаковна йын тынг баххуыс кодта ацы темӕ раиртасынмӕ. Цавӕрдӕр Нарты кадджытӕ бакастис, дӕ хорзӕхӕй? Нарты кадджытӕ бакастыстӕм, Хетӕгкаты Къоста уӕлмӕрдты спайда кодтам, сагъӕс дӕр ноджы. Бузныг. Афтӕ дарддӕр. Дӕ хорзӕхӕй, ды дӕр ма нӕ зӕгъы, куыд цӕттӕ кодтат, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ ӕрмӕджытӕм кастыстут, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы ӕнцон бацархайын нӕ уыдаид. Темӕтӕ нӕм бирӕ ис. Мӕхӕдӕг къорды разамонӕг дӕн скъолайы. Мӕ къорды ном у ӕрыгон иртасджытӕ. Ӕмӕ мӕм ис бирӕ темӕтӕ, фӕлӕ Дзерассӕйӕн йӕ фыццаг ӕнтыст нӕу, фарон дӕр архайдта, ӕрвылаз дӕр фӕархайы ахӕм наукон конференциты ӕмӕ кӕддӕриддӕр свӕййы уӕлахиздзау. Уыдис мӕм бирӕ темӕтӕ ӕмӕ йын загътон, хъуамӕ бацархайӕм ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ никуы фӕзӕгъы, о, бацархайдзыстӕм, тынг зӕрдӕргъӕвд сывӕллон у, тынг ӕнцон у йемӕ кусын. Мӕ разы ис уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ цы у, уый зӕгъын. Уыны нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕвдисӕм, ис нӕм ӕрмӕг, ме уадзмӕ уыдон дӕр феной. Уыды куыд зон, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг, Дзерассӕ, ацы наукон куыст рагӕй кӕныс, нӕ куыд зонын, афтӕмӕй о, рагӕй йӕ кӕны. Ӕмӕ уӕд уыйадыл афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, ӕндӕр цавӕрдӕр хайадмӕ хаудта биологиимӕ, технологимӕ баст. Ис нӕм химико-биологический кълас, уый нӕм проект у ныртӕккӕ. Раздӕр йӕхӕдӕг уым нӕ уыд, мыййаг? Архайдта? Ӕвдӕм къласы нӕм ӕрбацыд. Ӕмӕ уӕд афтӕ куыд аивта йӕ хайӕдты? Ирон чызг кӕй у ӕмӕ ирондзинад йӕ туджы кӕй у, уый тыххӕй бирӕ уарзы ирон хабӕрттӕ. Ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр куыста ирондзинадыл, фыста наукон куыстытӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр бацархайдта, уый йын ӕнцон у. Уымӕй уӕлдай ма мӕ куыд ныййарӕг, афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ наукӕйы фӕндаг у хӕстӕгдӕр фӕндаг царды хорздзинӕдтӕм, царды бӕрзӕндтӕм. Уӕлдайдӕр та йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы кӕнай, уӕд. Мӕ мӕ фӕнды расидын ныййарджытӕм, цӕмӕй наукӕмӕ бахӕстӕг кӕной сӕ сывӕллӕтты, тӕрсгӕ ма цӕмӕй кӕной, зын нӕу. Ахуыр кӕны адӕймаджы хъуыды кӕнын, фылдӕр зонын, арфдӕр, биноныгдӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕхӕдӕг кодтон наукон куыст, фӕлӕ ӕргомӕй зӕгъын нӕ бауарзтон. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕз фылдӕр уарзын куыд уынут ныртӕккӕ журналистикӕимӕ хабӕрттӕ, уыйадыл. Наукӕ йӕхӕдӕг дӕр бирӕты нӕ уарзы. Ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ бауарзта. Райсыс, раппарыс. Ӕмӕ уыйадыл мӕ фӕнды бафӕрсын, о, мӕнӕй афтӕ рауад мӕнӕн, фӕлӕ кӕй фӕнды, фӕлӕ йӕ ныфс чи нӕ хӕссы, ды куыд ахуыргӕнӕг, хорз уаид, куы нын ӕй бамбарын кӕнис, мӕнӕ наукӕ нӕ уайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фӕнды, фӕлӕ йын нӕ уайы, се кӕнын хъӕуы. Сцыбӕл кӕнын ӕй хъӕуы, бауарзын ын хъӕуы уыцы ӕрмӕг. О, стӕй Дзерассӕ ахӕм сывӕллон у, ӕмӕ йӕхӕдӕг къахы, агуры ӕрмӕг. Мӕ дын зӕгъдзӕнис, мӕнӕ хайдӕр ссардтон, мӕ йӕ куыд бакӕнӕм, ӕмӕ нӕ иумиаг куыст афтӕ диссаджы куыст рауадис. Ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстадон адӕймаг вӕййы, наукӕ кӕмӕн нӕ фӕуайы, уый сфӕлдыстадон. Чи зоны, ӕвӕццӕгӕн. Ерма мӕ уый дӕр зӕгъын фӕнды мӕ, куы ныццыдыстӕм Мӕскуымӕ, уӕд Мӕскуы стыр у, зӕгъгӕ, мӕ ирон адӕймагыл никуы фембӕлдзынӕ. Уӕд дуканимӕ бацыдысты нӕ лӕппутӕ, дон балхӕдтой ӕмӕ сӕ афтӕ рауади мӕ бузныг загътой иронау Мӕскуыйы. Ӕмӕ ирон чызг разынди Кучитӕй Альбинӕ. Уый сӕм рауадид, ӕмӕ ирӕттӕ стут, мӕнӕ ма ме мбӕстӕгтӕ, зӕгъгӕ. Альбинӕйы къаффеттӕ, махӕй Ирыстоны къӕдзӕхтӕ ӕмӕ хӕхтӕ. Кӕрӕдзиуыл фӕцин кодтам, ахӕм ӕхсызгондзинад нын ӕрхаста мӕ раст диссаг. Уыдис ма дзы Стъараполы иу нӕлгоймаг, ӕмӕ куы касти нӕ фӕсивӕдмӕ, уӕд афтӕ зӕгъы: Нырмӕ, дам, мӕ нӕ уырныдта, махӕн фидӕн ис, уый, фӕлӕ, дам, уын уӕ фӕсивӕдмӕ кӕсын, ӕвзӕр ныхӕстӕ нӕ дзурынц, сӕхи хорз дарынц, хъусынц уӕм, стӕй, дам, сты зондджын, ӕмӕ, дам, мӕ ныр нӕ фидӕн уырны, зӕгъгӕ. Мӕ уыдон дӕр цас аргъ сты. Стӕй студенттӕ, стӕй ахуырдзаутӕ лӕвӕрдтой фарстатӕ кӕрӕдзимӕ. Майер Зерашӕмӕ радтой цалдӕр фарстайы ӕмӕ сын дзуапп радта, сцымыдис сты сӕрбӕттӕны темӕмӕ, зӕгъгӕ, этностӕ ӕмӕ этнографи уӕддӕр цымыдисаг у ӕндӕр нацитӕн. Афтӕ нӕу? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕхицӕн кӕд цымыдисаг у наукон куыст кӕнут, дарддӕр та раст нывӕй фӕрсын дӕ дарддӕры фӕндаг куыд акӕндзынӕ, цавӕр темӕтӕ ӕвзардзынӕ, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсдзынӕн гыццыл ӕндӕр хуызӕн, ома дӕ цард ма наукӕимӕ баст уыдзӕни ӕви ӕвзардзынӕ ма ӕндӕр исты къабӕзты дӕр? Мӕн фӕндти скъола скъола куы фӕуон, уӕд стоматологимӕ бацӕуын. Стоматолог. Дӕндӕгты дохтырӕй дӕ фӕнды кусын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ мад куыд зӕгъы. Сусӕгӕй мын загъта, цавӕр темӕтӕ ма йӕ фӕндид басгарын. Ӕрдӕбон мын сӕ куы дзырдтай, зӕгъ-ма сӕ ам дӕр. Орнаменты тыххӕй ноджы ма мӕ фӕндыди биологимӕ кӕнӕ химийӕ куыст бакӕнын. Мӕ фарон ахӕм куыст дӕр куы кодтай. Радзур ма нын ӕй уыд ахуыргӕнӕг. Цыдӕр дзуринаг уыдтӕ. Сӕ къласы уыцы куыст тынг фӕкӕнынц, мӕм цымӕдӕр афтӕ кастис мӕ Дзерассӕ дӕр. Леонар Шаковнӕ хиуӕзданӕй дӕр фарон бакуыстой, басгӕрстой нӕ фыды фыды хӕстон фӕндӕгтӕ ӕмӕ уым дӕр райстой фыццаг бынат. Леонар Шаковна уый тыххӕй биноныг дӕр. Уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕртындӕсӕм скъолайы вӕййы Хетагуровские чтения ӕмӕ сӕ тематикӕ уыдис дӕ бинонтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, ахӕм адӕймаджы тыххӕй ӕрдзурын. Ӕмӕ Дзерассӕ рахабар кодта йӕ дадайы тыххӕй. Уыдис тынг цымыдисаг куыст. Жюрийы уӕнгтӕ афтӕ фӕбадтысты ӕмӕ ма сӕ цӕстысыгтӕ дӕр фӕкалдтой. Ӕмӕ йын уӕддӕр саккаг кодтой фыццаг бынат. Уый фӕстӕ ма ноджыдӕр архайдта уӕртӕ Ирцидутюевӕйы конкурс Отечество, зӕгъгӕ, уым дӕр уыдис уӕлахиздзау. Уыдӕу тыххӕй Аидӕ бахатыр кӕмӕн ма уый зӕгъын фӕнды, мӕ мах уыдыстӕм Ногдзауты галуанимӕ, дворец пионеров чи у, уый, ӕмӕ нӕ акодтой Альбина Урстхановна Хохойты, стӕй Бутаты Зӕринӕ Батразовна. Уыдон ахӕм сӕрӕн каст фӕкодтой Ирыстонӕй сывӕллӕттӕм. Абон ма кастӕн Ӕмӕ раст диссаг, тынг дзӕбӕх. Афтӕ мын цыма сӕхи цот сты, уый хуызӕн сӕ ӕрбахъӕбыс кодтой. Мӕскуыйы хуыздӕр бынӕттӕ сын равдыстой, фӕракӕ-бакӕсын кодтой. Ӕмӕ фенджын адӕймаг та, ӕвӕццӕгӕн, царды дарддӕр цӕуылдӕр архайдзӕни, цард уарздзӕнис. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр сын стыр бузныг. Сӕ куыст тынг зонынц, мӕ кӕнгӕ дӕр кӕнынц. Стӕй сфӕлдыстадон сывӕллӕтты, наукӕ чи уарзы, цард чи уарзы, уыдон размӕ кӕнынц ӕмӕ сын бузныг. Стӕй мӕнӕ Лиана Аршаковнайы ахуыргӕнджытӕ дӕр бирӕ сты, фӕлӕ Лиана Аршаковнайы ӕз хъуамӕ рахицӕн кӕнон. Стыр бузныг ын, афтӕ ирондзинадмӕ сывӕллоны кӕй уадзы, кӕй нӕ рох кӕны, мӕн дӕр ма батыхсын кӕны ӕмӕ иумӕ бакусӕм афтӕ. Ӕмӕ афтӕ куы кусиккой ныййарджытӕ, скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, уӕд сӕ куыст бӕркадджындӕр уаид. Мӕ хъуыдытӕ мын кӕсыс, эрой дзурынмӕ хъавыдтӕн, зӕ ныййарджытӕ афтӕ нгомдӕр куы уаиккой, цас хуыздӕр уаид. Дзерассӕйӕн темӕ куы фӕзӕгъын, уӕд ын стӕй та йӕ мадмӕ фӕдзурын ӕмӕ дын уайтагъддӕр зӕгъдзӕни, ӕнӕмӕнгӕй бакусдзыстӕм. Тыхсгӕ дӕр ма ма кӕн, нӕ бон цы у, уый бакӕндзыстӕм. Ахӕм ныййарджытимӕ кусын та цы хъӕуы, стӕй ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллонимӕ. Ӕмӕ ӕз та уыдонӕн зӕгъын бузныг, ахӕм аккаг кӕстӕр чи хъомыл кӕны. Уыдонӕн Стыр бузныг уын зӕгъӕм, уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бацин кодтаиккой, ӕцӕгдӕр нӕ фӕсивӕд афтӕ кӕй архайынц сӕхиуыл, уый тыххӕй. Мӕ бузныг уын абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Тынг цымыдисаг уыди нӕ ныхас. Мӕ та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног уӕлахиздзаутимӕ. Бузныг сымахӕн дӕр уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ райӕд. Бузныг, уӕдӕ мах та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн нӕ равдыст дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ йӕ уазджытӕн фадат фӕци Тутыры бон арвитын. Цалдӕр боны размӕ Национ музейы кӕрты арӕзт ӕрцыдис фольклорон-этнографион фестиваль. Бӕстонӕй йыл бацархайдтой нӕ республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады фӕсивӕдон центр, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы хайад. Цы бацӕттӕ кодтой нӕ горӕты цӕрджытӕн, стӕй Тутырты бӕрӕгбоны сӕйраг нысан цӕй мидӕг ис, уый тыххӕй та ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон сты Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Руслан, режиссер, ӕхсӕнадон архайӕг Кочиты Георги, мӕн республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хайады сӕргълӕууӕг Касаты Аслӕнбег. Стыр бузныг ахӕм уазджытӕ нӕм кӕй саккаг кодтой, уый тыххӕй мӕн тынг ӕхсызгон у. Уӕ хорзӕхӕй, тынг цымыдисаг бӕрӕгбоны кой кӕндзыстӕм абон, уыйадыл мӕм фарста фӕзындис. Ӕрвылазон у, бӕрӕгӕй кӕнӕм фестивальтӕ аразӕм, фӕлӕ йӕ бирӕтӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонынц. Эрӕй чи нӕ зоны, уыдонӕн ма йӕ бамбарын кӕнут дӕ хорзӕхӕй. Цы йӕ сӕйраг нысан? Йӕ ахадындзинад дӕр зӕгъдзыстӕм, йӕ сӕйраг нысан дӕр рагфыдӕлтӕм фесте, уӕд рагфыдӕлтӕ цӕмӕ тынг ахсджиаг уыдис Тутыры бӕрӕгбон кодтой, цӕй тыххӕй, уый дӕр зӕгъдзынӕн, нӕ фыдӕлтӕ хӕхбӕсты цардысты, фылдӕр баст уыдис сӕ цард фосимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ фос хызт уыдаиккой тугдзых бирӕгътӕй, уый тыххӕй Тутырыл фӕдзӕхстой сӕхи. Ӕмӕ уымӕн уый, ну, ӕвӕццӕгӕн, ма йын аныхӕстӕ кӕндзыстӕм бӕстондӕр, фӕлӕ мӕнӕ йӕ райдайӕны мӕ зӕгъын фӕнды, кӕй ӕрхъуыды кодтой кӕстӕртӕ дӕр, стӕй уӕд администраци дӕр се гасӕн дӕр арфӕ кӕнын. Фыццаг сӕ зӕрдӕ цӕуыл рыстис, уый дӕр мӕ ӕргом зӕгъын фӕнды. Махмӕ дӕр ӕрбацыдысты стыр ныхасмӕ мӕ нӕ фарстой, куыд бакӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕздан кӕстӕрты уӕвгӕйӕ, зондджын уӕвгӕйӕ, мӕнӕ, дам, бӕстӕ сабыр нӕу, Уӕрӕсе хӕст цӕуы, нӕ хъайтар фсымӕртӕ тохы сты, мах та, дам, йӕм бӕрӕгбӕттӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уый сӕм бынтон раст нӕ касти мӕ фарстой хистӕрты дӕр, куыд хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ. Мах дӕр бафарстам ӕмӕ адӕмы ну, тӕрхонӕй раст нӕ зӕгъын, фӕлӕ сӕ хъуыды афтӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дӕр чындзӕхсӕвтӕ дӕр кодтой, алцыдӕр кодтой. Ацы мадзал чи сарӕзта, уыдон та ахӕм рӕсугъд сарӕзтой, ӕмӕ тӕхуды хом чи уыди, уыдонӕй сӕхӕдӕг сӕхи цӕстӕй федтаиккой, цас адӕм дзы уыдис, цас адӕм фӕцин кодтой ӕмӕ кӕд нӕуи исты бӕрӕгбон Ирыстоны мидӕг вӕййы ӕмӕ дзы архайынц, кӕннод мыггаджы бӕрӕгбон у, кӕннод мӕнӕ исты бӕрӕгбон у, ирон бӕрӕгбон, уӕд Ирыстоны адӕм, ирӕттӕ, хиотиом та ал адӕмыхатт дӕр уыдысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ рӕсугъд сарӕзтой ӕмӕ ма ноджы уӕлдай буцдзинадӕн сын зӕгъдзынӕн, уӕлдай арфӕйӕн, Зӕронд лӕгтӕй дӕр, сылгоймӕгтӕй дӕр ирон бӕгӕны чи федтытӕ кодта, йӕ ад ын чи зоны, уыдон дис кодтой, мӕнӕ йӕ куыд дзӕбӕх сарӕзтой, зӕгъгӕ. Ахӕм дзӕбӕх хӕрзад бӕгӕны, дам, зӕронд сылгоймӕгтӕй дӕр бирӕтӕ нал зонынц кӕнын, зӕгъгӕ. Мӕ сын стыр арфӕ кӕнын. Фӕлӕ нӕуи та йӕ ахадындзинад уыйбӕрц диссаг у, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕууӕндыдысты, кӕд йӕ йӕ дӕр хауы мархо дарынмӕ йӕ бӕрӕгбон, уалдзӕджы райдайӕн, йеуӕддӕр-иу цыфӕнды диссагӕй дӕр кодтой. Къуырисӕры уӕлдай тынгдӕр Уастырджи номыл нӕлгоймӕгтӕ дардтой ком. Дыккаг бон та сӕ цӕмӕй маргъ дӕр бирӕ уа, цӕмӕй хор дӕр бирӕ уа, уый тыххӕй кодтой, дардтой сылгоймӕгтӕ дӕр, стӕй ма се фсымӕртӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ чызджытӕ се фсымӕртӕй дӕр дардтой ком. Ӕртыккаг бон та уыди уӕлдай тыхджындӕр бон, кӕцы бонты кодтой хъӕдмӕ цыдысты, суг дӕр-иу ралыг кодтой, суг та фидардӕр хъӕдырмӕг чи у, ахӕм хъӕдырмӕгӕй. ӕмӕ дзы кодтой похцийы къӕбӕлтӕ ӕмӕ ӕлхойтӕ ӕмӕ алы диссӕгтӕ. Куырдадзы адӕм та кодтой алы фсӕйнагӕй дзауматӕ ӕмӕ Зиухосы дзауматӕй сылгоймӕгтӕ чингуытӕ дӕр сарӕзтой, стӕй ма иу ӕртыццӕджы бон рӕвдз-рӕвдзӕй зӕгъдзынӕн, кӕннод уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ лӕппутӕн дӕр бирӕ дзуринӕгтӕ ис. Дон дӕр-иу нӕма банызтой райсомӕй, хӕргӕ дӕр-иу нӕ бакодтой, афтӕмӕй-иу сыстадысты раджы ӕмӕ-иу сӕ нӕлгоймӕгты хӕдзар бинонтӕн тутыры сынчытӕ скодтой дзуарӕвӕрды хуызӕн. Ӕмӕ хосы сынчытӕ кӕуыл уыдысты, уыдон-иу афӕдзы дӕргъы низтӕй афтӕ нымадтой, низтӕй хызт уыдысты, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ӕр дӕхӕдӕг дзурыс ацы бӕрӕгбоны тыххӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕсивӕд мах афарстам, не сфӕлдыстадон къорд ӕрфарст сарӕзтам ӕмӕ уӕ хорзӕхӕн режиссертӕ равдисут ма нӕм, мах дӕр куыд фенат, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн дарддӕр ныхас. Тутыр мӕ нӕ зонын. Тутыр бирӕгъти хецау ирон мифологий. Марти есть тут праздник, мы праздновать кӕнунцӕ, точнее, гастаканцы. Это ӕгъдау скӕнунцӕ тутаранцы, мы фонс ма дава. Нарти кадджити киунугӕ ма тутыртӕбӕл ци ес, ке иди кувтонцӕ иди туххӕн, цӕмӕй син сӕ фонс ма давонцӕ. Ма цӕмӕй тутырдан едан тӕрсгӕ кодта идиме, берӕгътӕн тӕрсгӕ кодта. Мо уой туххӕн ибӕл кувтонцӕ, цӕмӕй сӕ фонс ӕндӕртӕ нарм дзӕбӕхонцӕ уой туххӕн. Ма не зонун. Ес бӕрӕгбон Тотыртӕ фӕууй мартъи, ма ӕртӕ бони отмечать фӕккӕнунцӕ. Сӕрдты зӕд нӕу, бирӕгъты зӕд. Еци ӕртӕ бони адӕм фӕкковунцӕ Тотырмӕ ма саразунцӕ гъӕзтитӕ. Тотыр, значит, бирӕгъ цӕмӕй фосы ма хӕра, цӕмӕй фосы бахъахъхъӕной. Тутыр у бирӕгъты бардаг. Ма честно не нӕ зӕгъдзынӕн. Тутырмӕ фӕкувынц, цӕмӕй хӕдзары фос ма дава. Уыд Аслӕнбег ӕрдӕбон кӕуылдӕр тынг бацин кодтай, мӕнӕй тӕккӕ радзурдзынӕн, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕй базыдтай. Георги, дӕ хорзӕхӕй, ды дӕр де нкъарӕнтӕ куыд цӕттӕ кодтат? Ӕз уыцы бӕрӕгбонмӕ бафтыдтӕн куыд хуымӕтӕг цӕрӕг, нӕ горӕты цӕрӕг. Мӕнӕ мӕм лӕппутӕ фӕхуыдтой, бацыдтӕн, зӕгъын сӕм, бабӕрӕг кӕнон сӕ бӕрӕгбонмӕ. Тынг рӕсугъд рауади, тынг рӕсугъд. Уӕдӕ дзы кӕстӕртӕ ӕвдыстой сӕ хъару, хистӕртӕ дзы куывтой, иннӕтӕ дзы хъазт сарӕзтой, иуы куырдадзмӕ амыдтой, куырдадз куыд хъӕуы, иннӕрдыгӕй мӕнӕ сын замманайы дӕр сувениртӕ дӕр скодтой, бирӕ, бирӕ бацархайдтой. Ӕмӕ стыр бузныг, чи ӕрхъуыды кодта, чи йӕ сарӕзта, уыцы фӕсивӕдӕн. Фӕлӕ ма мӕнӕн цы зӕгъинаг и? Йӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕм Руслан куыд загъта, канд ирон адӕм дзы нӕ уыди. Ӕз дзы федтон уырыссӕгтӕ дӕр, сомихӕгтӕ дӕр дзы федтон, дзуттӕгтӕ дӕр дзы уыди. Кӕй зонын, кӕимӕ бацыдтӕн, кӕимӕ ныхасгонд мӕ бон у, уыдонимӕ салам радтон. Уыдонӕн дӕр цымыдиссаг уыди, уыдон дӕр фӕндыди базонын, уый куыд у, ай цы у. Мӕ мӕ ацы хъуыддагыл дӕр нӕ гыццыл куы бакусиккам, цӕмӕй дзы нӕ республикӕмӕ цы уазджытӕ ӕрбацӕуы туристты ӕгъдаумӕ, уыдон дӕр куыд сӕмбӕлой мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ. Канд хӕрынмӕ ма ссӕуой ардӕм, мӕ мӕнӕ нӕ ӕрдзмӕ кӕсынмӕ нӕ, фӕлӕ мӕм ноджыдӕр мӕнӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ дӕр куыд уыной, уый мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ лӕппутӕ уыцы хъуыддагыл дӕр бацархайой. Стӕй ма цы зӕгъын фӕнды, мӕнӕ ма Руслан куыд загъта, нӕ-иу нӕ хистӕртӕ куы куывтой, куы уыдысты фынджы уӕлхъус, нӕ, уӕд-иу дзӕбӕх куывтой, мӕ уӕд загътой, уый фосы фӕлварайӕн ракуывтой, уый-иу тутыртӕн ракуывтой, уый зӕдтӕ мӕ даустӕ номӕй-номмӕ сӕ-иу ардтой сӕ ном, уый уымӕй хорз цӕмӕн уыди. Ӕмӕ-иу ӕууӕндгӕ дӕр кодтой, стӕй сын-иу ххуыс дӕр кодтой зӕдтӕ мӕ дауджытӕ. Хертӕ сын куыд фӕдзурынц, фӕцыбыртӕ сӕ кӕнынц, не гъдӕуттӕ дӕр, нӕ куывдтытӕ дӕр мӕ сын афтӕ кӕнынц, ха, фаг у, бӕркад, сыстадыстӕм, ацыдыстӕм. Мӕ уыцы ӕгъдау дӕр хъӕуы, цӕмӕй йӕ зоной, цы у тутыр, куыд ӕм хъӕуы кувын, цы уаджы ӕм хъӕуы цӕуын. Уыдон куы зониккой нӕ кӕстӕртӕ, дарддӕр дӕр нӕ гыццылтӕ уым федтон. Гыццылӕй стырӕй уыдысты иууылдӕр ӕм мӕнӕ иу бӕрӕгбоны иумӕйагӕй куывтой, иумӕйагӕй цин кодтой. Уый тынг рӕсугъд рауад. Ома зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сын ӕрмӕст рӕсугъд нӕ уыд сӕ алыварс, ома, фӕлӕ ма уыйадыл цымыдисаг сын уыди цыдӕр базон. Аслӕнбег, дӕ хорзӕхӕй. Уе зӕр хорз сымахӕн дӕр, чидӕриддӕр нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр. Мӕн цы зӕгъын фӕнды, сӕйраджыдӕр стыр бузныг. Стыр Ныхасӕн дӕр, Георгийӕн дӕр, стӕй ма нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыдис, уыдон дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хур дӕр алкӕй уыцы иухуызӕн нӕ тавы. Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Иу цалдӕр ранӕй мын хъӕутӕй ӕрбадзырдтой ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, раст ӕй не скодтат. Ӕмӕ уыдон афтӕ бафарстон, ме ды раст фӕстаг хатт кӕд скодтай? Мӕ дзуапп нӕ радта. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, абон, чи зоны, мӕ раст не скодтам, фӕлӕ цӕмӕй раст скӕнӕм, уый тыххӕй та наукон иртасӕн институты хъуамӕ уым ахуыргӕндтӕ сымбырд кӕной, ӕгъдӕуттыл чи дзуры, уыдоны се ппӕты дӕр ӕмӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуой. Ӕмӕ мах ма рӕдийӕм, кӕд фӕрӕдыдыстӕм, уӕд. Дыккаджы та йӕ сӕйраг хъуыды цӕй мидӕг уыдис, уымӕн ӕмӕ ай у Ирон пантеоны бӕрӕгбӕттӕ куы райсӕм, уӕд иунӕг кӕцыйы фӕлгӕты ӕмткӕй цин кӕнӕн ис, уымӕн ӕмӕ Джоргуыба ис рамкӕтӕ, ома рахизӕн дзы нӕй уырдыгӕй Рекомы боны дӕр уӕдӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ иу фӕзы не рлӕудзысты, уым дӕр ис цавӕрдӕр хицӕн фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ам дӕр фӕткӕвӕрд у, фӕлӕ ӕндӕр хуызы. Ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ ма рӕдийой, тыххӕй иу афон хистӕрты ӕрбадын хъӕуы, мӕнӕ къӕлиндар куыд у, Къӕлиндартӕ цалысы сӕ хъуыды дӕр еуалырдӕм зилы, фӕлӕ сӕ нӕ фӕнды иумӕ ӕрбадын мӕ иу къӕлиндар скӕной адӕмӕн ӕмткӕй. Бӕрӕгбӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, территориалон сты. Зӕгъӕм, быдыры мӕнӕ гъер цы бӕрӕгбон скӕной, уый хохы не скӕндзынӕ. Уымӕн ӕмӕ уартӕ Туалгомы, уӕлӕ Цъӕйы комы нырма мит, зӕгъӕм, уарын дӕр нӕ райдыдта. Мом апрелы атайдзӕнис. Ӕмӕ ӕз абон зӕгъӕм, уалдзӕджы бӕрӕг гутонисӕн куы скӕнон, уӕд мӕ гутон ма кӕнӕ райсдзынӕн, кӕнӕ нӕ. Фӕлӕ уыл ӕндӕр адӕмтӕ хъуамӕ дзурой. Мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын, кӕй хъӕуы уыдонӕн. Мӕн цы гыццыл роликмӕ бакастыстӕм, нӕ йом зонынц ӕй фӕсивӕд. Мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕ фӕсивӕд ницы зонынц, зонынц, хъӕуы сын фылдӕр амонын, хъуамӕ архайой. Мӕнӕ йом ӕндӕрӕбон Дыгъуызты Алыксандр куыд рацыдис мӕ иронау куыд радзырдта Тутрӕн йӕ цавӕрдӕр иуӕгты тыххӕй мӕнмӕ ӕмткӕй дзургӕ йыл тынг бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Уый фӕстӕ нӕ культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕ, филологон наукӕты кандидат, уый та уырыссаг ӕвзагыл радзырдта, цы нысан кӕны рӕстӕй бонмӕ ӕндӕр цавӕрдӕр фарстаты. Ӕмӕ дзы чи уыдис ирӕттӕй дӕр, уырыссӕгтӕй уырыссӕгтӕй дӕр уыдонӕй бамбӕрстой, уӕдӕ дзы Иранӕй дӕр дзы уыдис цалдӕр адӕймаджы, семӕ базонгӕ дӕн. Хъӕуынц абон йӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ хъӕуы рахӕссын ӕхсӕнадмӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ ныффидар уой. Уый фӕстӕ та дзурын хъӕудзӕнис, раст у ӕви нӕ. Ды дӕхӕдӕг, Аслӕнбег, куыд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хайады сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй хорз зондзынӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, стӕй ныртӕккӕ ӕрыгӕтты цы тыхсын кӕны, уый уыйадыл цымыдисагдӕр сын цы у базонын бӕрӕгбӕтты, уыдонмӕ гӕсгӕ хорз зондзынӕ ӕмӕ дзы цавӕрдӕр ногдзинад бахастай дӕхӕдӕг? Ӕз дзы мӕхӕдӕг тутырты фӕлгӕттӕм мӕ бон ногдзинад бахӕссын нӕу, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр бахастам, уыдон сты фыст. Мӕ стӕй бацыдыстӕм, мӕнӕ Руслан куыд загъта, стыр ныхасмӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕгъы нысан чи у, ис, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, ӕмӕ бирӕгъӕн йӕ сӕр хъуамӕ галиуырдӕм цӕуа. Ӕз ӕй мын рахисырдӕм скодтам, сахаты ӕмныхмӕ хъуамӕ цӕуа. Мӕ уый дӕр нӕ зыдтон, уый дӕр базыдтон, зӕгъӕм, стыр ныхасы куы ныхас кодтам, уӕд. Мӕхицӕн дзы ногдзинӕдтӕ райстон, фӕлӕ йӕм мӕхӕдӕг ногдзинад бахастон, уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын ницы, уымӕн ӕмӕ цы нӕм ис, уыдон куы бахъахъхъӕниккам, ӕндӕр ногдзинӕдтӕй фӕстӕ хӕсдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мама бахатыр кӕ, Руслан. Бузныг зӕгъын мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ кӕд ацы хъуыды ӕрцыдис ӕфсӕддон-патриотон центрмӕ, уӕддӕр нӕ фарсмӕ дысвӕлдӕхтӕй балӕууыдис Дзӕуджыхъӕуы управленийы культурӕйы разамынд Мӕрзойты Руслан йӕ сӕргъы афтӕмӕй. Уыцы управлени куы нӕ уыдаид, уӕд мах нӕ фӕрӕзтимӕ къӕсӕры дӕр нӕ хӕццӕ уыдаиккам. Федтат. Бафтауын фӕнды ӕрмӕстдӕр уый, мӕнӕ Асланы ныхасмӕ гӕсгӕ, уайдзӕф кӕнын ӕнцон у. Уайдзӕф алчидӕр бакӕндзӕн, фӕлӕ ма дӕхӕдӕг дӕхицӕй дӕнцӕг райс ӕмӕ ӕрбацу мӕ афтӕ зӕгъ, мӕн афтӕ кӕнгӕ у мӕ дзы дӕхи хъӕппӕрисӕй исты бакус. Науи та, зӕгъ, мӕм афтӕ фӕнды Тутырӕн йӕ ахадындзинад ахӕм тыхджын у, ӕмӕ мӕнӕ ирон зӕдтӕ авд-авд сты, зӕгъгӕ, нӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ Тутыр хауы дыккаг къордмӕ. Авдавдыг кӕм сты, уым дыккаг къорды Тутыры дӕр лӕууы. Стӕй йӕ тыхджындзинад дӕр уымӕ гӕсгӕ ма у. Нарты кадджытӕй дӕр мӕнӕ Нарты Батрадз, дам, зӕды сырдта, бафхӕрдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын нӕ хатыр кодта, фӕлӕ фӕстагмӕ Тутыры хӕдзармӕ бахӕццӕ и уыцы зӕд ӕмӕ бахъахъхъӕндам. Батрадз уӕд загъта, ӕрмӕстдӕр ын дӕу хатыр кӕнын, дӕу ныхмӕ мӕ бон ацӕуын нӕу, зӕгъгӕ. Ахӕм тынг фидар ӕвӕрд уыдис ирон адӕмы хсӕн. Ӕмӕ бахатыр кодта уӕд Нарты Батрадз дӕр уыцы зӕдӕн. Уыйадыл зӕгъӕм, ома ацы бӕрӕгбӕттӕ, уӕлдайдӕр Тутыры бӕрӕгбон, ома уый тыххӕй у, цӕмӕй нӕ ӕгъдӕуттӕ ма фесӕфой, хуыздӕр адӕм дӕр сӕм се ргом здахой, ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ махӕн уай уыцы ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд ацы фӕсивӕдмӕ ацы хъуыды ӕрцыди ӕмӕ Тутыры бӕрӕгбон скодтой, ӕвӕццӕгӕн сӕм иннӕ хъуыды дӕр ис, цӕмӕй иннӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр равдисой адӕмы хсӕн. Мӕ уый хорз уаид, афтӕ алы бӕрӕгбонӕн дӕр йӕ мидис куы вдисиккам. Уый о, фӕлӕ ма уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ нын уайы ныртӕккӕ? Уайы. Абоны онг хистӕртӕн куыд хъуыстон ӕз, тынг бирӕ адӕмимӕ ӕмбӕлӕм кӕртыты дӕр, алы рӕтты дӕр, ӕмӕ тынг бирӕ адӕм разыйӕ баззадысты. Ӕмӕ ма мын адӕм дӕр загътой, уыцы ӕрыгон кӕстӕртӕн стыр бузныг, зӕгъ, уымӕн ӕмӕ тынг бацархайдтой, стӕй уӕд фӕсарӕнтӕй дӕр, фӕлӕ уырысӕй дӕр дзы уыдис адӕм. Ме ахӕм хызгонӕй хъуыстой ӕмӕ къамтӕ истой, ерыстӕ дӕр дзы кодтой. Хъӕбӕр нозт дӕр дзы нӕ уыди, иу дӕр дзы ӕнӕгъдау ми дзы ницы уыди. Стӕй дзы хъазты дӕр ницы. Иунӕг ӕрмӕст сим дзы уыдис, Ирыстон уӕддӕр гыццыл исты бӕрӕгбон кӕм уа, уым гыццыл ирон цагъд ма уа, уый дӕр аив нӕу. Ӕмӕ дзы хой иу уыдис, мӕ хой дӕр рӕсугъд уыдис тынг, аивӕй бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ адӕм тынг разыйӕ баззадысты. Уым йӕхӕдӕг чи нӕ уыдис, уый ӕвӕццӕгӕн уым дӕр нӕ бакӕндзӕнис, куыд рӕсугъд сарӕзтой уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕмӕ сын Хуыцау фылдӕр бантысын кӕнӕд, мах та стыр ныхас дӕр фӕзӕгъӕм кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм, мӕнӕ хер нӕ, фӕлӕ кӕддӕриддӕр цыфӕнды змӕлды куы бацой, уымӕн ӕмӕ раст кӕстӕртӕ сты, раст хъуыдытыл хӕст сты, ӕмӕ сын Хуыцау фылдӕр бантысын кӕнӕд. Руслан, ма куыд фӕдзурынц, иннӕ аз дӕр та ардӕм, нӕ? Мӕнӕ тӕхсгӕнӕнты куыд вӕййы, афтӕ. Аслӕнбег, уайы нын, уӕддӕр дын ӕнӕуадзран бафӕрсын дӕу. Уай, адӕймаджы фӕндгӕ бакӕнӕд, ӕндӕр цавӕрфӕнды хъуыддаджы дӕр ссарӕн ис ӕппынкъаддӕр ӕртӕ фӕзилӕны. Ӕмӕ адӕймаджы куы фӕнда, стӕй йӕ фарсмӕ рӕстзонд адӕмтӕ куы лӕууой, уӕд уый хорз у. Абон, хъыгагӕн, нӕ амфамбылай, ома Ирыстоны зӕгъын, иутӕ иу хъӕццул йеддӕмӕ нӕ уыдзӕн, мӕ райваз-байваз кӕнынц мӕнӕ ацы бӕрӕгбон дӕр. Иутӕ йӕ иутимӕ бӕттынц, иннӕтӕ иннӕтимӕ бӕттынц. Ӕвдисын хъӕуы. Кӕимӕ фӕндыр ӕй бабӕтт, пайда дзы куы нӕ уа, уӕд ӕй Хуыцауӕн йӕхимӕ куы бабӕттай, уӕддӕр хъуамӕ дзы сывӕллон дӕр мӕ хистӕр дӕр, кӕстӕр дӕр йӕхицӕн ссара цавӕрдӕр хорздзинад, фидӕны йӕхи кӕстӕртӕн кӕй адӕтдзӕнис, уый. Мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕвдисӕм, сымахӕн дӕр йӕ бон фенын у, куыд ацыдис бӕрӕгбон, уый, ӕмӕ дзы цымыдисагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ сӕ цӕсгӕмттӕ ӕхгӕд кӕмӕн сты, уыдон уыдысты. Нӕ, уыдоны тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзурут, Аслӕнбег. Уӕртӕ фӕсӕцӕрмттӕ чи уыдон, фӕсӕцӕрмттӕ чи уыдис, уыдон фыццаг, дыккаг азӕй куы кодтам, иуӕд нӕ хъуыды ма ӕрцыдис, кӕд йӕ тутры функцитӕ дыууӕрдӕм сты. Бирӕгъты бардуаг у, ома ардаугӕ сыл сӕ кӕд кӕны, кӕнӕ сыл нӕ ардауы, уӕд йӕ иннӕ фарста мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у лыстӕг фос хъахъхъӕнӕг. Ӕмӕ йӕ лыстӕг фосы символ, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фыс, стӕй йӕхӕдӕг дӕр кӕд ӕй фыс хонӕм, уӕддӕр уырыссагау благородный у. Фендджынӕй схонӕм, нӕ? Ӕмӕ йӕ уыдон скодтам фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕ дзы суазджытӕ уыдон къам кӕимӕ сисой, уый дзы уа удгасӕй рацу-бацу кӕны. Цымыдӕр гӕсгӕ сын цымыдисагдӕр вӕййы исты нахуыр цыдӕр фенын, нӕ? О, стӕй ма диссаг вӕййы уый, ӕмӕ мӕнӕ арт кӕм уа, Ивазгӕ дӕр адӕмы уырдӕм кӕны. Фынгтӕ ныккал искуы ӕмӕ уырдыгӕй сыстысты мард цурмӕ ацӕуы. Ӕцӕгӕн ӕмӕ адӕмӕн сӕ туджы. Ӕмӕ мӕнӕ Куырдадзы лӕппу дӕр хорз куыста. Куырдадзы лӕппу, сӕ мыггӕгтӕ се ппӕтӕн не рхъуыды кӕндзынӕн. Фӕлӕ чидӕриддӕр нӕ фарсмӕ балӕудис, уый нырыккон ирон хъӕзтыты федерацийы сӕ разамонӕг Цыхойты Тамерлан, уый дӕлӕ сувенирты дукани город мастеров, ансамбль «Ӕртхурон», Куырдадз, бирӕ, бирӕ горӕтгӕрон районы фӕсивӕд хъомылады центр хуыйнынмӕ гӕсгӕ уыдон мӕнӕ кӕрдзынтӕ чи кодта, куыд хуыйнынц, сӕ разамонӕг Габиев раст куыд хуыйны уыцы ахуырады галуан, йӕ уыдон дӕр уым сын разамынд чи лӕвӕрдта, Къарджиаты Зӕлинӕ. Техникумы кой кӕныс? Базарадон колледжы студенттӕ сӕ разамонӕгимӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ уым хъарм кӕрдзын кодтой, хӕрзад уӕливыхтӕ ӕмӕ иу ныхасӕй чидӕриддӕр уыди нӕ фарсмӕ се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ хъӕды ма бӕлас куы афӕлдӕхуӕд, фӕлдӕхуӕд дӕр йӕхи йӕ фарсмӕ чи уыцы бӕласыл бауадзы. Ӕмӕ иугай ницы сты. Цӕргӕстӕ иумӕ арвыл нӕ фидауы. Иумӕ та тых, тых, тых. Уыйадыл ма мӕм фӕзынд фарста, бахатыр кӕ, раст куыд дзургӕ у, тутыр ӕви тутырты? Тутыр иу у, фӕлӕ бӕрӕгбон та тутыртӕ кӕнынц. Тутырты бӕрӕгбон афтӕ? Мӕнӕ Асланы ныхасмӕ мӕм афтӕ фӕндис, артмӕ, дам, адӕм сӕхи лвасынц. Ирон адӕммӕ арт тынг кадджын у. Уымӕн ӕмӕ ӕлгъыст дӕр ма мӕ фыдгулӕн йӕ арт бауазал зӕгъгӕ. Арт кӕм уа, мӕ артдзӕсты кӕрӕтты балӕууынц, мӕ кувгӕ дӕр-иу кодтой, алцыдӕр кодтой. Фӕлӕ ма мӕнӕ йӕ тыххӕй дӕр зӕгъын фӕнды, Тутыр куыд баст у ирон адӕмы сфӕлдыстадмӕ, уый тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, Нартӕн сӕ кӕмӕй равзӕрдысты, Уӕрхӕг дӕр уый мӕнӕ бирӕ нӕ хуыдтой раздӕр, фӕлӕ Уӕрхӕг хуыдтой, стӕй Сӕууай дӕр бирӕгъ ӕхсырӕй хъомылгонд ӕрцыдис. Стӕй уӕд Батрадз дӕр цӕмӕй скодтаиккой йӕ цӕнгӕт, уый тыххӕй бирӕгъ ӕхсыры бӕлӕгъы йӕ нымнадтой. Нарты кадджыты баззади бирӕгъ. Уымӕ бирӕ баст ис уыцы ӕдтимӕ ма. Уымӕн ӕмӕ адӕм та уый тыххӕй йӕм табу кодтой ӕмӕ йӕ фыдӕхӕй йын тӕрсгӕ кодтой. Йӕ кӕмӕ смӕст уыдаид, уымӕ йӕ бирӕгътӕ сарыдтаид ӕмӕ бирӕгъ та ӕгъатыр у. Куы баирвӕза фосмӕ, уӕд дзы ома бафсада иу наргӕвддзӕн, фӕлӕ дзы ныццӕгъддзӕн цас йӕ бон уа, уыйбӕрц. Фӕлӕ хорзӕн-иу чи куывта, уыдонӕн та-иу сӕ дзыргъты дам дуртӕ бакодта ӕмӕ нӕ схъыгдардтой сӕ фосы дзугты. Уыдӕуйадыл дзы ӕвӕццӕгӕн мын ахӕм куыд сырӕзт схонон бӕрӕгбоны тыххӕй бӕлвырддӕр фыст кӕм ис, ахӕм гӕххӕттӕ дӕр дзулдаит. Ацы брошюрӕ дзы уыдис ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд кӕсыс, Аидӕ, тутрӕн ис нысантӕ, зӕгъӕм, Тутыры ӕмбырд, Тутыры гуырд, Тутыры хъӕбул, Тутыры хо. Мӕ мын рядон дӕр уыдысты, мӕнӕ ахӕм къухылдарӕн цӕнгӕйттӕ дӕр скодтам, ома Тутыры фӕдзӕхст у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕм диссаг фӕкастис уыимӕ, ӕрмиадон сувенирты хуызӕн сты, нӕ? Скодтам ма Тутыры чингуытӕ. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыдӕриддӕр уыди Тутыры чингуытӕ, йӕ уыдонӕй иу дӕр нал баззад. Се ппӕтмӕ дӕр йӕ уыдон фӕкастысты диссаг, мӕ йӕм слӕууыдысты Людӕйы фарсмӕ, мӕ мӕнӕн дӕр, мӕнӕн дӕр. Бирӕ сывӕллӕттӕ абон сӕ зонын, чи дзы мӕсхаг у, чи дзы мӕ хъуырыл бакодта мӕ нал ласы. Уый та уыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕймаг йе гъдауӕй цыфӕнды куы адӕрддзӕф уа, уӕддӕр ӕй йӕ туг фӕстӕмӕ ӕрбайваздзӕн. Бузныг уын, тынг цымыдисаг рауади нӕ ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр стыр бузныг, кӕй уыдыстут махимӕ, уый уыд нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕ та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мӕ ма иу хатт махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй бузныг ӕмӕ ӕнӕниз ӕмӕ арфӕгонд ут мӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.